Jak to młodą, czy starą, czy brzydką, czy ładną? Tak jest! Starą, czy młodą, piękną, czy szkaradną. Pierwszą, którą tu spotkam, obieram za żonę. Wszystkie więc twoje słowa w tej mierze stracone. Co za myśl! Jak najnowsza, szczytna, doskonała. Równej dotąd natura jeszcze nie wydała. Nie wątpię. Od 6 lat chcę nudy odmienić. Chcę się ożywić, wskrzesić. Słowem chcę się żenić. I przez rady, rozsądek, słabość, punkt honoru nie mogę się odważyć uczynić wyboru. Ta przyjemna, powabna, ale nadto płowa. Tu znowu zimna, mądra, siebie tylko kocha. Tu jest dobroć bez kształtu, tu kształt bez dobroci. Tam wszystko liche wewnątrz, posag tylko złoci. Tu zaś wszystko anielskie, lecz majątku nie ma. Z tej słowa nie wycedzisz, ta strzela oczyma. Czemu się żenić? Wolę jak sobie w łeb strzelić. Kto wie, ten krok mnie może jeszcze rozweselić. Wszystkiego już próbował, wszystko mnie znudziło. I zawsze zyskam, byle tak jak jest nie było. Dlatego się ożenię, dzisiaj się ożenię. I nie mogąc w tym działać, zdam na przeznaczenie. Jedyny Alfredzie, wiesz, ta oryginalność dokąd cię zawiedzie? To wiem, wiem, mój Zdzisławie. Lecz co bym rad wiedział? Czemu się o to pytasz, na co bym odpowiedział? Od wczoraj ci jest znany mój zamiar dokładnie. Próbuję, czy rozsądek na myśl ci nie wpadnie. Kiedy więc ty powtarzasz i ja ci powtórzę, że już zamiar zmienionym dzisiaj być nie może. Zapis posłany, którym majątku dział robię, jeśli jakiejś bądź żony nie znajdę w tej dobie. A ty, świadek wybrany, stróż mego honoru, że pierwszą lepszą wezmę, nie czyniąc wyboru. Wszystko mi do cofnienia zagradza już drogę. Wszystko prawda, lecz jednak ratować cię mogę. Wróć do Julii, tak godna osoba. Kocha cię niezawodnie, tobie się podoba. Wprawdzie ze wszystkich Julii o najwięcej ja cenię. Lecz 6 lat stracę, jeszcze się z nią nie ożenię. Piękna, dobra, bogata i kocha mnie. Ale coś mnie wstrzymuje, ale Julia wdowa! Wiem! A każda wdowa cnoty męża pamięta, a wady z nim chowa. Ciągle przeszłość i przeszłość wspomina ze żalem, a mąż świętej pamięci jest wiecznym rywalem. Jednak wszystko to fraszki. Albo żarty raczej. Julia, jak powiadasz, kocha mnie. To wiele. Świat ją wielbi, szanuje, ja to zdanie dzielę. Ma rozum, stałość, cnoty, rozsądek, przyznaję. Lecz zawsze w jednym kształcie to wszystko zostaje. Nie, nie. Tego Julia jeszcze ma za mało, co by do rozważnego wyboru skłaniało. A gdy nie dla swobody, lecz zmiany się żenie, przyjmę dość obojętnie, co da przeznaczenie. Zobaczę. Ale kiedy tak zważasz małżeństwo, kiedy gwałtem chcesz skończyć zaczęte szaleństwo, dlaczego jakich warunków nie kładziesz w tym względzie? Z pozoru pojąć żonę do szaleństwa będzie. Gdybym jeden warunek z mojej strony położył, ten jeden by 100 innych w ten moment pomnożył. I już kłótnie, procesa lub dawne wahania. Nie, nie. Raz, dwa, trzy, mam żonę. Niech się to chce stanie. Pewnie ta czynność twoje zadziwienie sprawi i choć pochwał nie zyska, cały świat ubawi. Głosić ją będą listy, opiewać gazety, ale gorzko opłacisz ten zaszczyt, niestety. Cóż tam znowu rysujesz? Granice. Granice? Bo nóż ku nam się zbliżą 2 razem dziewice. Lub 3. Którąż wziąć? Więc patrz. Kreska wyciągniona. Tamtędy pójdzie kto chce, tędy moja żona. Alfredzie, wszystko robił, co było w mej mocy. Śmiałeś się z mojej rady, nie chciałeś pomocy. Zatem teraz, jako świadek ci dodany, strzec cię muszę. Każdy krok będzie zapisany. Dotrzymasz słowa czy nie, opis będzie szczery. Masz, panie sekretarzu, potrzebne papiery. Stan mojego majątku. Dokument potrzebny. Jakim jestem, co umiem. Dokument chwalebny. To zaś kontrakt podpisany przez świadków, stwierdzony. I jedynie brakuje podpisu mojej żony. To zaś cały mój zamiar i prośba ode mnie. Bo każdą trzeba prosić. I czasem daremnie, potem na piśmie łatwiej ofiarować siebie. Weźże to wszystko i proszę użyj w potrzebie. Co tam? Lekkość w chodzie, wspaniałość w postawie. Tu pójdzie, nie tam, nie tu, tu. Przypatrz się Zdzisławie, moją idzie stroną. Jakiże mąż szczęśliwy, o kochana żono. Mój charakter niech idzie na samym początku. Nie,
Wiesz, to wielka dama. Zacznij od majątku. Racz pani rzucić okiem. Jałmużna zdobyta! Innej litości żądam. Niech pani przeczyta. Mój majątek. Dość mierny. Charakter? Dość śmieszny. I prośba? Dość szalona. Prolog dość ucieszny, lecz sztuka jaka będzie. Pani, lecz prawdziwie. Zdzisławie, co tu robić? Prosić ją cierpliwie. Mogę już prośbę powtórzyć. Odpowiedzi żądasz. Chciej pani pięknym okiem łaskawiej spoglądać. Mój pomysł jest szalony, każdy będzie sądził. Lecz gdy spojrzy na ciebie, wnet przyzna, że zbłądził. Że się właśnie pan chcesz żenić, nie dziwię mu się wcale. Żeś zaś obrał ten sposób. Nie ganię, nie chwalę. Każdy ma swój rozsądek, ma swoje mniemanie. Lecz odpowiem życzeniem na jego żądanie. Chciałabym mieć męża, gdy będę wybierać, który by wziętym prawom nie chciał się opierać, który by umiał cenić świętych ślubów związek, umiał, nim na się przyjmie, zmierzyć obowiązek. I nie gardzący wszystkim, ani też gardzony, miał jeszcze iskrę czucia dla wybranej żony. Chciałabym, żeby mój mąż był już stałej duszy, której poklask szalonych nie zajmie, nie wzruszy. Żeby śmiały, odważny, był razem łagodny, nie chełpiący się nigdy, ale pochwał godny. Żeby mnie poznał dobrze, był równie poznany, potem żeby tak kochał, jak będzie kochany. Zresztą niech ma majątek i przyjemną postać. Zatem bacz pan, sam widzisz, nie możesz nim zostać. Zatem bacz pan, jak widzisz, nie możesz nim zostać. Czemu? Niech ma majątek i przyjemną postać. Jaką się mam do licha? Majątek, majątek. Wszak mam. Cóż ona myśli? Wyborny początek. Jałmużna, obraz męża, wzgarda. Czyś szalony, na cóż to wszystko pisać? Alfred urażony. Nie pisz tego, Zdzisławie. Ja z urzędu piszę i pisać będę wszystko, co tylko usłyszę. Ale jak można pisać to czasem w rozmowie? Nie chcą panowie maliny, maliny panowie. Chcemy, aniołku, ale razem z tobą. O tak, bardzo dziękuję. Pobierzę się ze sobą. Bardzo pięknie dziękuję. Ja bo nie żartuję. Być może. Jak to? Nie chcesz być panią? Dziękuję. Jakże ci imię? Zosia. Więc Zosiuniu mała, trzeba, żebyś na to bardzo uważała, że nie zawsze się spotkasz z takim wielkim szczęściem. Dziękuję. Powiedz, czemuż gardzisz tym zamęściem? Ja mam sobie równego i kocham go szczerze. Zapomnisz i on sobie nie inną wybierze. A ty, jak jego pani, dasz mu dom i rolę? Jakże? Bardzo dziękuję i ja Pawełka wolę. Ha! Pawełka woli. Ale Zosiu, zważaj proszę. Takie ciebie w tym stanie czekają rozkosze. Czego tylko dziś pragniesz, będziesz nim używać. Teraz słuchasz, a potem będziesz rozkazywać. Teraz służysz, a potem będą służyć tobie. Teraz myślisz o pracy, potem o zdobie. Teraz chodzisz, a przy mnie usiądziesz w karecie. A wstążek co mieć będziesz, nad wszelkie użycie. Już ja Pawełka wolę. I moja osoba, zdaje się, bez chluby łatwo się podoba. Nawet nie raz, nie dwa mi to mówiono. Będę mężem dość wiernym i ty bądź wierną żoną. Bo to bardzo proszę. I o cóż ci chodzi? Przypatrz, że się dokładnie. Wszak cię wzrok nie zwodzi. I ja Pawełka wolę. A cóż tam u kata z tym przeklętym Pawełkiem? Czy mnie licho brata? Może bierzesz za żarty? Oto są dowody. Umiesz czytać? Trochę. Lecz powiem ci wprzódy, dlaczego twym zdaniem tak dziwną rzecz robię. Chcąc się prędko ożenić, ułożyłem sobie, że pierwszą, którą spotkam, byle tylko chciała, będzie jej moją rękę i majątek miała. Choćby stara jest brzydka. Możeś ty i młoda, i ładna, i przyjemna, zatem prędsza zgoda.
Czytaj, oto mój podpis, drugiego brakuje. Która podpisze, męża mieć będzie. Dziękuję. A gdyby później, czytaj, nie dotrzymał słowa, narzeczonej przypada majątku połowa. Wierz mi, Zosiu, tym wszystkim i panie nie gardzą. Bardzo dziękuję, ja Paweł Gawol. No ależ moja Zosiu, kiedyś tak uparto. Tak dobrze? Wszak prawda, co? Przecież więcej warte, jak to głupi dziewczę, co? Ni brzydką, ni starą. Będzie z nas nader miła i dobrana para. Szlachetnego mistrodu, dzwonek w herbie noszę. Śmigalińsko Marta, co? Nie znacie mnie? Proszę. Więc... Alfred. No, Alfredzie, będę twoją żoną, co? Ale którą jejmość przybyła tu stroną, co? A tędy, rybejko koło tej topoli. Niestety. Czy wzdychasz? Co? Powoli, powoli. Nie udawaj miłości, gdy jej nie masz w duszy. To udane westchnienie serca mi nie wzruszy. Że mnie kiedyś pokochasz, łatwo temu wierzę. Ale jednak jestem bardzo rozsądna w tej mierze i wiem, że żadne wdzięki nie mają dość siły, by tak nagle westchnienia miłosne wzbudziły. Nie chciej więc nagłym ogniem zniecić me zapały, lecz staraj się powoli zwalczyć odpór stały. Niech nieznacznie sentyment, którego się boję, trwożliwą narzeczoną odda w ręce twoje. Co? A przyjdzie czas, kiedy figlarz kobidynek przerwie dziewiczej duszy niewinny spoczynek, kiedy na małą strzałkę, jak srogi morderca, nadzieje nasze czucie górujące serca, a płomyczek afektu nad nimi wzniesiony w płomień, a dalej w pożar zostanie zmieniony. Co? Ale cierpliwości, Alfredzie, potrzeba. Tobie bystrość, mnie skromność dzieliły nieba. Kiedyż zatem ślub będzie, co? Siadaj, kochanie. Co? Raz, dwa, trzy, mam żonę. Niech się co chce, stanie. Cóż teraz robić? Ha! Ulec władzy przeznaczenia. Przeznaczenie najstarsze z omiary odmienia. Wyjeżdżający żmudzi. Byłeś w żmudzi kiedy? Co? Nigdy? No to ze mną będziesz. Otóż wtedy wyjeżdżałem ze żmudzi, bo mam proces duży. Lubisz procesa? Co? Nie? Jak to komu służy? Otóż więc proces. No kiedy byłoby powiadać, jak co? A więc krótko mówiąc, bo nie lubię gadać, chcę, choć jeszcze lat nie mam, pozbyć się opieki. Opieka więc na żmudzi trwać musi dwa wieki. Jest to cnota nad cnotami trzymać język za zębami. Co? Nie ma się co mówić, trzeba cicho siedzieć. Lepiej rybańko milczeć, niż głupstwo powiedzieć. Wyjeżdżając ze żmudzi, czym się spodziewała, że na miejscu dekretu męża będę miała? Że na twoje zbawienie jakby z nieba spadnę. O, to już przeznaczenie, co? A zatem żadne... Alfredzie, dosyć żartów, dość i zabawy. Panienka przez nas może nie wygra swej sprawy. Przeciągnieniem tej sceny możemy zaszkodzić. Sceny? Co? Małoletnich nie wypada zwodzić. W samej rzeczy zbyt długo ciągną się te żarty. Nie chcę mi już wstrzymywać jejmość panny Marty. Niech się panienka mym losem już więcej nie trudzi i przebaczy, że razem nie wrócim do żmudzi. Sługiej uniżony i wielbiciel szczery. Najniższy. Ale... Proszę dać papiery. Trzeba je zaraz zniszczyć, by ślady nie było, co się tu jejmość pannie przykrego trafiło. Nadto rozumu. A powiem nawiasem, że dwie ostateczności tykają się czasem. Rozumiesz, Rebeńko? Co? Żarty czy nie żarty? Alfred już nie odstał piśmi kamieńskiej Marty. Papiery są i chowam. Dla lepszego śladu naszego spotkania nicnego układu, co? Zostawmy papiery. To wszystko rozgłosi. Może trochę pieniędzy łatwiej je wyprosi. Gotów jestem nagrodzić pewną znaczną kwotą. Ach, takiego małżonka dostaniesz za złoto? Ja małżonkiem bać panny? Utopię się raczej. Ach, to jest to urybko. Nie draź, bo inaczej całe miasto się dowie o tej śmiesznej sprawie.
Papiery jednakże zostaną w zastawie. Powiedz, że do niej przyjdziesz. Spytaj, gdzie mieszkanie. Czasu nam trzeba, by zacząć działanie. A to mnie diabeł nabawił takim kłopotem. Żenić się nie ożenię, ale... Potem! Nie jest to miejsce, nie pora o tym dłużej prawić. Przyjdę więc wkrótce do niej, lecz gdzież mam przestawić? Jeszcze nie mam mieszkania. Dopiero wysiadła i nie trzeba będzie, tak jak gdybym zgadła. Odstąpisz mi zdepki, to będziemy przy sobie, co? Boże, cierpliwość! Co ja teraz zrobię? Może mieszkasz w gospodzie? To i lepiej będzie, bo niedobrych języków zawsze pełno wszędzie. A w gospodzie ujdzie, co? A teraz swojej łaski? Czy byś pan nie mógł mojej odszukać kolaski? Stoi gdzie ten dom, ten staw, ten ładny pagórek, wiesz? Wsiądźże do niej, tylko nie podoś mi wiórek i przyjdź do Alfreda. Dobrze, przyjadę. Ja tu sam nie zostanę. Więc dam inną radę. Idźmy wszystko troje, co? Ja pójdę wyprawić kolaskę za rogatki. Ty myślisz się wybawić. Tak mi Martusia znajdzie kolaskę i ciebie. My musimy poradzić w tej przykrej potrzebie. Wprawdzie miejsce na troje trochę ciasne będzie. Da cóżże robić. Jeden przy drugim usiędzie, a ja, choć przeprosiwszy, na kolanach siędę. O, dla Boga, nie, wolę w domu czekać będę. A was pan już trafisz, co? Tylko zawsze w prawo, potem prosto. Skoczysz, babo, abyś gdzie nie prześlepił, nie burzał wzroku. Kolaska popielata, lądszafty na boku. Wszystko według rozkazu najdokładniej zrobię. Idźżesz, idź. Ty, Alfredzie, myśl dobrze o sobie. Jak się trafi sposobność, nie masz czego czekać. Zwin się zręcznie i drapnij. Ale masz uciekać. Uciekajże potężnie, bo to nie są żarty. Każda, chociażby i jeszcze starsza od Marty, będzie jak strzała z łuku za mężem w pogoni, a gdy cię raz dopadnie, nic cię nie obroni. Przecieśmy się pozbyli natrętnego świadka. Siądrzesz, moje rybeńko, rybeńeczko, rzadka kleina cię mojej duży, to usiądrzesz. Proszę. Będziemy słodką rozmową podzielić rozkosze. Lecz czemuż się ode mnie odwracasz, okrutny? Zasmucasz moje serce kiedyś takie smutne. Charakteru więc twego jest zbyt prawdziwy. Fałszywy, mościa panno, wierzaj mi, fałszywy. Oprócz, że smutny, wszystko inaczej się dzieje. Jeśli więc szczęścia twego opierasz nadzieję na tych przymiotach duszy, któreś tam spostrzegła, wcaleś w przeciwną stronę od celu odbiegła. Każdy na siebie zawsze łaskawiej spożera i malując swój obraz dobrych farb dobiera. Tak się też postąpiło, malując mą duszę. Wstydzę się, bardzo wstydzę, ale wyznać muszę. I w czymżeś ten obraz tak bardzo patrzy? We wszystkim. Na przykład co? Jestem popędliwy. Czasem mnie lada wrażka w taki gniew prowadzi, że każdy mi jest przykrym, każdy mi zawadzi. Na każdego się rzucam, nic nie mam na względzie. Winnych, niewinnych gromię w szalonym zapędzie. I w tym okropnym stanie niewstrzymanej złości gotów bym nawet żonie nadwyrężyć kości. To zmiłuj się! Kto tłucze, ten bywa tłuczony. Wiem więc, że nigdy takim nie będzie dla żony. Że się małżeństwu czasem poskubię, podrapię. No to cóż, to szkodzi. Kto złapie, ten złapie. I cicho, i sza, zgoda. Lecz naruszać kości. Czyś sfiksował? Nie. Może to na złości. Mam także nauk brzydki. I z tym się nie kryję. Lubię pić. I czasem aż nadmiary piję. Likworek? Co? Likworek, a rzecz wyśmienita. Wybornie. Do wszystkiego to miła kobita. A co najgorsza, czym pewnie się zgubię karty, jak własne życie, w dzień i w nocy lubię. Pół majątku już wzięła ta namiętność dzika. Co? Halbec z welwy czy ćwik? Bo ja lubię ćwika, lecz
Z musem czy bez musu? Jak czy tu grywacie, co? A co u tej mamy wszystko na warsztacie? Wreszcie, żmych chorób! Tysięczne kłopoty! Mam podagrę, chiragrę, spazmę i suchoty! Ach, więc na prostu bojku leczyć się potrzeba, bo nie słabościami obarczyły nieba. Cierpię mocny reumatyzm w ręku, nodze, boku, mam kaszel, zawrót głowy i biel monoku. Niechże cię nie popornie! Ach, to kto na świecie? Czekaj, że szlepęka sam nie pójdziesz przecie. Jednakże Alfred... Nie ma do litości prawa. Niech trochę pocierpi. Teraz najgorsza przeprawa. Myśli, że jej ucieknie. O, bardzo się myli. Zobaczymy ich tu razem po niedługiej chwili. Prawdziwie pięknym ustom trudno nie dać wiary. Lecz jakże ten kwef? Plaster, okulary kryją kogo? Julio? Że wdzięki powabie mogły się tak zakopać w bezesność tej baby? I że ten głos ściśnięty, wychodzący nosem, tak przykry, ostry jest. Jest mojej siostry głosem. Widząc miłość Julii, plan spisku podaję, który będąc poprawą, nagrodą się staje. Musiałam wprawdzie zwalczyć te nieznośne względy, co pęd duszy hamując, lepiej kryją błędy. Te wieczne, to nie ujdzie, to rzecz niewidziana, cóż będzie, co powiedzą. Lecz ja, przekonana, że przy czystym sumieniu, gorsza chwila smutku niż tysiąc, co powiedzą, przywiodłam do skutku. Zamiar, z którego nigdy nie wypłyną żale. I jak poznasz Alfreda... Znam go doskonale. Nie tylko z pochlebnego Julii obrazu, lecz taki się charakter poznaje od razu. Jak kłębek. Zaczep koniec, a rozwiniesz cały. Alfred ma wszystkie wady, co się duszą stały tych, co chcąc użyć życia w każdej jego chwili. Nie dla trosek, lecz uciech świat sobie sprzykrzyj. Bojąc się zbłądzić czuciem, czucia się wyrzeka. Urojone granice przed sobą ucieka. Obojętny z układu. Szydzi, gdy się lęka. Z wszelkiej władzy urąga, a przed każdą klęka. Tak wiecznie z samym sobą w nieustannym sporze. I wznieść aż ma nie zdoła i zrzucić nie może. Z niektórych względów obraz rzetelny, niestety. Lecz z drugiej strony Alfred posiada zalety, które... Otóż o nim oddali się wolę. Weź pan, panie Zdzisławie, pamiętaj na rolę. Tak, Zdzisławie, tego już za wiele. Dzisiaj jeszcze albo sobie, albo jej w łeb strzelę. Ale dlaczegoż znowu rozpaczać tak bardzo? Przykro, pewnie, lecz ludzie, co tak jak ty, gardzą... Żenić się nie ożenię, nie to mnie zastrasza. Lecz kłopot, śmieszność, ściągnę wieście już rozgłasza. Ha! Wcześniej, później trzeba szaleństwo opłacić. I owszem, wszakże mówi, chcę zapis utracić. Lecz ta mara piekielna, krwawa moja plaga, ręki mojej jedynie gwałtem się domaga. Powiada, że sąd tylko rozłączyć nas może. Pozywajże się teraz. A jeśli położę nagłym odejściem kres tej przeklętej sprawie, jeśli wszystko bez względu losowi zostawię, zatem nie uczyniwszy wyboru w tej dobie, nie zatrzyma mi reszty majątku przy sobie. Ha, w samej rzeczy jest na co narzekać, ależ dobrze zrobiłeś, żeś nie chciał uciekać. Nie było sposobności. Szukałem oczyma, czy gdzie jakiej uliczki lub zakątku nie ma, którędy najprędzej ujść można pogoni. Lecz nie mogłem mej ręki wydobyć z jej dłoni. A gdym chciał trochę silniej od siebie oddalić, poczęła się tak gniewać, tak piskliwie żalić, że bojąc się wśród ludzi wznawiać takie brzaski, szedłem rad, nierad szukać nieszczęsnej kolaski. W końcu kilku znajomych spostrzegam z daleka. Zimny pot mnie zalewa, wiem już, co mnie czeka. I tak nagłą uczułam ich hańbę i trwogę, że zbladł i bez tchnienia postąpić nie mogę. Wtedy, spojrzawszy na mnie przewodniczka sroga, zwraca się, milczy, pędzi gdzie najkrótsza droga. I nim mógł zmiarkować, już byłem w ogrodzie. Cóż teraz będziemy robić? Myśleć o rozwodzie. Boż mam żonę. Ale żenić się wypada. Żenić? Całuję nóżki, a to piękna rada. Wesołość, jak uważam, pełen wyobraźni. Nie tego się spodziewał po twojej przyjaźni. Więc mam się z nią żenić. Niech cię to nie gniewa, lecz jak ja, taki każdy tego się spodziewa. Pan Alfred, każdy powie, czyniąc swe układy, mógł w swych życzeniach wszystkie przewidzieć zawady. Zatem ślub z panną Martą lub wiara złamana.
Po jakim bądź sposobem kiedykolwiek dana świętą powinna zostać każda obietnica? Między radą a dziełem wielka jest różnica. Lecz to zdanie tak nowe. Pan mi pewnie powie, cóż za łasce przypisać? Memu rozsądkowi. Mieć rozsądek dla siebie jest już bardzo wiele. A cóże, to kłótnia, co? Zaraz was rozdzielę. Chodź już do domu. Łatwo, łatwo pan przemieniasz zdania. To już 10:00 pierwsza, ja bez śniadania. A winszuję, jak widzę, wszystko już skończono. Jejmość panna zapewne jego narzeczoną. A jestem, dobry Boże. Choć się człowiek wzbrania, jednak go w końcu zmiękczą silne błagania. Nie mogłam dłużej patrzeć na miłosną mękę. Rumieniec skrył jagody i oddałam rękę. Mogę już z panem Alfredem pomówić dwa słowa? Och, na wszystko, panienko, zezwolić gotowa. Nie trzeba być zazdrosną, co? Prawda, kochani? Między nami to czucie nigdy nie powstanie. A ja z tym panem tymczasem. Lecz jak ty beze mnie? Fraszki, wszak wiem, gdzie mieszka. Kryłby się daremnie. Julii, przed sobą widywać pan siostrę. Julii? Tak, przebacz mi wyrazy dość ostre. Julii, więc Elwirę? Tak jest. W jakiejś porze poznajecie Elwiro? Cóż cię wracać może? A jakim przeznaczeniem, jakimże przypadkiem powtórnie moich szaleńców stajesz się dziś świadkiem? Kiedy więc błąd poznajesz, przebaczysz wyrazy mszczące się mojej siostry bolesnej urazy. Przyznam się nawet szczerze, że ledwiem przybyła. Całą moją namowę ku temu zwróciła, aby miłość Julii obojętność zmienić, której dzielić nie możesz, bo nie umiesz cenić. Lecz próżne mniemanie i próżna wymowa. Julia mnie nie słucha, giną moje słowa. I nie dość jeszcze na tym. Prośbami mnie skłania, bym wróciła do ciebie mimo mego zdania. I jej rękę z majątkiem przyniosła ci w darze. Jeśli ci los w twoim nie sprzyjał zamiarze. Julia to zrobiła? Ona cię przysyła? Tak, ona to zrobiła. Ona mnie przysyła. Julia to zrobiła? Łamiąc wszystkie względy. Nie pomna urazy, przebaczając błędy. Pierwsza miłość oświadcza. Sama rękę daje. Teraz dopiero los srogi mi się zdaje. Teraz widzę nieszczęście w niezbędnym rozdziale. Teraz dopiero czuję, jak straciłem wiele. Straciłeś? Albo myślisz? Porzuć wczesną trwogę. Miłości jej... Miłości jej wyrzec się mogę, ale szacunku nigdy. A co cierpi, gdy kocha? Niech jej serce powie. Alfredzie, twoje słowa dojdą mnie zawodnie. Zbłądziłeś wprawdzie, lecz błąd naprawiłeś godnie. Jeśli me życzenia zostaną spełnione, znajdziesz w małej odmianie i szczęście, i żonę. Teraz dopiero szaleństw obfity plon zbieram. W szczęściu całego życia gwałtem się wydzieram. Nie dość, żem nieszczęśliwy, nie dość, żem szalony. Złamię słowo honoru i będę wzgardzony. A cóż, tu na rozmowach mi nie doba cała? Ach, Julio, Julio, zemszczoną już została. Alfredzie, czemu już znowu ten smutek posępny? Nie mogę nawet myśleć, abyś był występny. Oko twoje zaświadcza spokojność sumienia. Odsłoń mi twoje dusze, powierz mi zmartwienia. Jeżeli masz przykrości, masz też i nadzieję, wszak dla ciebie kwiat szczęścia dopiero się sieje. Możeś miłości ufał. Miłość cię zdradziła. Może w zbytnim szafunku osłabła jej siła. Wierz mi, w nagrodę cierpień niebo miłość dało. Nie szafujmy nią nadto, ani nadto mało. Niegodna nas upodla, uszlachetnia prawa. Ona jak anioł cnoty w świecie przy nas stawa. Ach, czyż do twojego serca zniszczyłeś już drogę? Nie będziesz, że mnie kochał? Dalej Bóg, nie mogę. Dobrze, niewdzięczny. Dobrze, łamiesz twoje słowo. Zechcesz lecz po nie w czasie dać mi go na nowo. Nie potrzebuję serca, które tak uparte. Zapis, nie zapis. Zdzieram. Masz. Poznajesz Martę. Julia?
Ty, Julia? Cóż, cię to dziwi? Ty byłaś, jesteś tą... Co cię uszczęśliwi? Nie, wzgardził moją ręką. Tyle winny, że sam nie śmiem. Niech za nie Boga kto inny. Elwi, Rostisławie. Nie, nie. No, szat, zgoda. Alfred klęknie. Julia? Nie. Rękę poda. Tak otóż macie koniec. Ale mnie się zdaje, że ja w tym razie nad to powolną zostaję. Prawda, nie trzeba było jeszcze dawać ręki. Panicz wartnie za jedno trochę dłuższej męki. Nie, na uszczęśliwienie nigdy nie jest wcześnie. Zwłaszcza tych, którym chwile snują się boleśnie. Teraz odmiany zdania. Kochany Zdzisławie, wszystkie wyjaśnienia na później zostawię. Wszak wszystko łatwo zgadnąć. Ogrodnik tą drogą, niby dla jej naprawy, nie puszczał nikogo. Ja i moja służąca, co Pawełka woli, ułatwiłyśmy tylko wstęp główniejszej roli. A twój Jan, gdy się pana szaleństwem zatrwożył, ów sławny twój testament w moje ręce złożył. Gdy więc wszystko się kończy w najlepszym sposobie, gdy już znajduję żonę, z nią szczęście w tej dobie, przyznajcież mi wać państwo, tak, przyznajcie szczerze, że jest jakieś bóstwo, co szalonych strzeże.